Комсомольски районӗ икӗ фельдшерпа акушер пункчӗпе пуянланнӑ. Хырай Ӗнелпе Александровкӑра сиплев ҫурчӗсене ялсене аталантармалли федераци программипе килӗшӳллӗн тунӑ. Вӗсенчен пӗринче ҫак кунсенче ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов пулса курчӗ. Фельдшерпа акушер пунктне ку тӑрӑхри ял халӑхӗ нимрен ытла кӗтнӗ. Унччен ҫынсене вӑхӑтлӑх уйӑрнӑ пӳлӗмре сипленӗ, каласа пачӗҫ Сергей Артамонов министра пухӑннисем. Александровка ялӗпе Луцки салинче сакӑр ҫӗре яхӑн ҫын пурӑнать. Вӗсене йышӑнмалли майсем тухтӑрсен ҫителӗксӗр пулнӑ. Ҫак медпункт уҫассине эпир чылай ҫул кӗтнӗ. Хамӑр вӑйсемпе те уҫса пӑхрӑмӑр кивӗ зданисенче. Ку медпункт уҫӑлни пирӗншӗн питӗ пысӑк савӑнӑҫ пулчӗ. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен кунта мӗнпур условисем пур. Ват ҫынсем килеҫҫӗ-и, ачасем килеҫҫӗ-и, ҫамрӑксем килеҫҫӗ-и, пурне те хӑйне марлӗ услови, хӑйне майлӑ медицина пулӑшӑвӗ пама пултараҫҫӗ. Гузелия Ямалиева фельдшерӑн та ӗҫӗ ҫӑмӑлланнӑ. Пӳлӗмсем таса та ҫутӑ, ку мана хушма вӑй парать тет вӑл. Процедура кабинетне кирлӗ хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ. Ку тӑрӑхра та чи анлӑ сарӑлнӑ чирсем, юн пусӑмӗ пысӑк пулни тата чӗре хавшани. Ҫавӑнпа та пациентсем яланах пур. Республикӑра тӑватӑ ҫулта 130 фельдшерпа акушер пункчӗ уҫӑлнӑ. Е урӑхла каласан, ҫакнашкал кашни тӑваттӑмӗш учреждение ҫӗнетнӗ. Малтан мӗнле витӗр ҫил вӗретчӗ, чӳречесем хупӑнмасть, алӑкӗсем хупӑнмаҫҫӗ ҫак ФАПсенче. Ҫынсем килсен сивӗ салтӑнтарса укол тума та май ҫукчӗ. Паянхи кун ҫӗнӗ вот таса, ҫап-ҫут вот фельдшерсем ӗҫлеҫ. Килме те ял тӑрӑхӗнче ҫак услугӑна ӗнтӗ тепӗр медицина услугисене илме сӗре лайӑх паянхи кун. Кӑҫал республикӑри ялсенче пӗтӗмпе 25 фельдшерпа акушер пункчӗ уҫӑлмалла. 2019 ҫул тӗлне Чӑваш Енре вӗсен шучӗ икҫӗре ҫитмелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Игорь Ульянов.